ffordd. Tafod? Rhywbryd chi? I'r Steddfod. Mynd i'r Steddfod Trelew. Wel, mae'n bleser mawr gen i gael cyflwyno Kevin i chi a'i waith. Fo fydd yn egluro'r gwaith i chi. Yr unig beth dwi'n mynd i ddeud ydy mae hwn yn dod o deithiau Kevin dwywaith, dwi'n meddwl? Barod, ie. Yn barod. A fydd o'n mynd yn ôl y mis Hydref eto erbyn yr Eisteddfod. A fydd o'n mynd ar rhai o'r gweithiau yma efo fo. Wel, mae hwn yn ddilyniant o perthyn a wedyn cysgodion y paith. Dwi ddim yn mynd i drio egluro i chi, a dwi'n meddwl bys o'n i'n eich cam arwain i chi, mae o mor gymleth y gwaith mae o'n neud. Ond mae o'n dod ar diwylliannau at ei gilydd, a wedyn mae'r gwaith Tewelche a Mapuche a'r Cymru a'r hanes i gyd efo'i gilydd. A dwi fan hyn yn gwisgo clus lysa gen y Tewelche, a mae hwn gen Mair Thomas o Gymru, a wedyn mae'r gwaith Kevin yn fan hyn. Felly os nwch chi roed croeso i Kevin, a wneud Kevin egluro i chi i waith. Diolch yn fawr. I know this is about Wales and Argentina and about land and sharing land and being related to other people that live in the land. Dathlu cant a hanner Patagonia neu'r mimosa y glaniad os licid i ar draeth Puerto Madryn. Dyma brosiect ges i yng ngwadd i gymeru'r rhan yna fo gen o galeri Cynarfon ar y cyd. I fynd allan yn bennaf i chi edrych ar y capeli a sut oedd capeli'r Cymru sydd oedden nhw'n llunio nhw oherwydd bod fi'n arfer wneud lot o waith ar y capeli Cymru fama. Oedd yn naturiol i fi fynd i chwilio am y capeli ym Patagonia. Ond wedi edrych ar y testun ac edrych ydi bach i mewn i'r hanes, dechrau meddwl am y testun perthyn, neu'r gair perthyn, o sut oedd gwahanol bobl yn byw ar un darn o dir efo'i gilydd dros cant a hanner o flynyddoedd. Sut maen nhw wedi datblygu yn un gymuned efo tair iaith, 3 diwylliant, 3 chrefydd a 3 hanes. A sut maen nhw'n wedi ymdoddi yn gytun ar damed bach llwchlyd y paith wrth yr afon Camwy. Nid jyst y capel oedd yn bwysig, ond i leoliad nhw. Y ffordd oedden nhw'n eistedd ar llinell y tir, eang fawr yna. Y llinell hir yna ar y gorwel, a'r awyr mawr tu cefn nhw. Ffordd oedden nhw wedi gosod eu hunan, tarddu falle ar y pridd yn fanna, yn adeiladau bach od coch ar y tir llwchlyd. O hwnnw yn deud mwy amdan y Cymru wedi glanio mewn tir anial. Mae yna un bennill yn cerdd Irma Hughes de Jones o'r Gaiman sy'n sôn am y capel unig. Edrychais yn ôl arno eto mor unig ei lun a synnais mor bell y daw'r arglwydd i gwrdd â dyn. A dyna'r bennill i mi nath gosod sut o'n i'n mynd i ymateb i'r capeli ac i llunio nhw a'i gosod nhw yn y gwaith yn yr arddangosfa. Dwi'n meddwl bod y bennill yna yn dal y testun yn dyn iawn, iawn, iawn. Ond wedyn wrth i'r brosiect datblygu, oedden ni'n cynnwys Ysgol yr Hindra, gweld be oedd plant Ysgol Gymraeg yr Hindra Trelew, be oedden nhw yn deud am bywyd y Cymru rwan, so oedden nhw wedi bod yn gweithio ar brosiect gwnïo textilia yn creu tapestry mawr o'r afon Camwy ar y map. Ar map y glaniad, os liciwch chi, lle oedden nhw wedi torri y tir i fyny yn ffermydd, y gosodiad yna, ar ochr yr afon i fyw. Ac yn hwnnw, mae'r gosodiad yna, mae'r plant di gwneud i delweddau o bywyd cyfoes yn Patagonia. Iddyn nhw, pethau sy'n bwysig iddyn nhw, symbolaidd sy'n bwysig iddyn nhw. A wedyn ar gefn hynny, oedd cael cyfle i edrych ar gwaith yr Indiaid, y pobl frodorol, cael gweld y cyfle i gyfarfod pobl yn y coleg crefft sy'n gwneud y crefftau traddodiadol a ballu yn Drelew, a hefyd i cynnwys nhw yn y prosiect, a maen nhw hefyd wedi cymryd diddordeb mewn creu textiliau o'r newydd sy'n ymwneud â datganiad am y cant a hanner yna, amdanu nhw yn rhan o'r stori y glaniad hefyd mae nid Cymru ydyn nhw. A wedyn mae gwaith nhw yn yr arddangosfa yr rhan o'r casgliad yma. So dyna mond un ochr di hwnnw, oherwydd wrth i fi grwydro a edrach, mi o'na bethau bach eraill, straeon bach eraill
yn codi. Benthyg elfen arall falle hefyd, sef edrych ar yr helyg wilofus. Dyna'r un symbol cryf ddoth ar draws ar gychwyn yr ymweliad yna. Yr helyg wilofus gwyrdd yma yn y Gwanwyn, sy'n tu cefn i'r capeli, sy'n ar hymyl y camlasa, yr ymyl y dŵr yn y gaiman. Maen nhw'n symbolau mawr cry o lwyddiant, falle, bob Gwanwyn pan maen nhw'n dod i flaguro o be mae'r Cymru wedi gyflawni drwy wneud troi'r anialwch yn ffrwythlan. A hefyd y ffaith bod yr helyg wilofus wedi cael ei naddu fewn i llechi bedda yn y gaiman, yn rhesio'r lechi Cymreig, a'r helyg wedi torri mewn iddyn nhw yn arwydd o alar. So mae yna chi byw bywyd a galar ar yr un testun o'r helyg. A mae hwnnw i mi'n symbol hyfryd iawn o llwyddiant y Cymru. A wedyn medwch chi'r edrych wedyn ar cysgodion y paith wrth deithio un pen pegwn i'r llall. Nid y cysgodion just y coed ar awyr ar hael cry, ond cysgodion pobl. Os ydych chi'n gadael i hoel ar y siwbwt, y pobl frodorol, y Cymru a'r arianwyr yn gadael i hoel mewn rhyw ffordd ar y tir, boed ar capeli. Ond yn y testun yma, rhesi mynd i'r pegwn pella o gloddiau pren yn crogi, a heini'n taflid i cysgod cry ar y grean. Fel gweidd, mae'n meddwl yn syth am batrwm, a patrwm tapestry allan y gweu ohono. A wedyn mae hwnna di arfer i gasgliad o batrymau o weld cysgodion eraill ar y siwbwt. So mae'n gysylltiad efo'r pobl frodorol yma o dihongli natur mewn ffurfiau geometrig. Mae'r prosiect wedi llyncu gwahanol ffactorau hefyd ar ôl dod yn ôl. Mae wedi agor drysa hefyd i fai siarad o berthyn ochr yma efo prosiect efo Ysgol yr Hendrag yn Arfon yn gwneud cwiltiau ymadel. Cwiltiau falle os y pobl yn cario eu syniadau efo nhw ar y llong, atgofion fel Capel Engedi a'r castell o Gynarfon wrth ymadael. Maen nhw wedi brodio nhw mewn i gwiltiau bychan. A wedyn mae gennych chi gwaith wedyn gan cartre Pendain yn y Wrecsam, pobl sydd yn am strog, cartre preswyl ydi o. Maen nhw wedi creu tapestries o'r glaniad a tapestry o blaen Lerpwl lle adawyd y Mimosa. Maen nhw hefyd wedi creu delwedd mawr 3 dimensiwn o'r llong sy'n hwylio heibio i tapestries nhw. A wedyn mae gennych chi Pendain Gynarfon sydd wedi cymryd rhan, pobl sydd efo dementia, sydd wedi rhoi atgofion ar het tepotia. A mae te a falle te potia yn bwysig iawn yn y gaiman ac maen nhw'n gysylltu fanna. Ond ar yr hetia tepotia yma, maen nhw wedi rhoi atgof ganddyn nhw o Engedi, atgof ganddyn nhw o'r glannau. A hefyd wedi brodio ar y cefna caneuon gwerin y môr, llongau Cynarfon, a wedi brodio fe fewn i'r testun o amadael drwy'r fenni am yr ariannyn. A mae yna lot o bethau bach emosiynol iawn a personol yn y gwaith yna, sydd falle'n rhoi twtch i'r stori mawr yma. Mae nid un hanes mawr a ryw antur oedd yn Patagonia, ond am bobl unigol sydd iwan yr rhan o gymdeithas ehangach, lliwgar yn y Gymraeg a'r Sbaeneg ac yn frodorol yn Patagonia. Nanita eia Menina ti hennes sueno bendito sea